Эгис Ахасыр информационно берени Карала студия Алексей Семенов или Либин Утекюннен, Магнайкл Гастык, Сюрнсонтан. Лена Федеральный Сулун Чуга Сергенигер Дельбит Эптери Олохтан Уртан Кылгаз Болджоққа Сабайықтара. Сөбететігердері Республика Өрдінен 300 сүйбет ұлайық оға саңа деға көхін келе. Бадарантан еңнебе түріқтері көлері бұға түхер, полный привет күраққа темир көлілер Нюрбаға елін кәлін түсілер. Бүгін Лена Федеральный Сол Джокуска Невер Хайсхатнан Сырыны Кылгаз Болджоққа тоқтатуықтыра. Лена Автодор Тәрілтегетнерінен бүгін Сарсын Федеральный Солтан Чугас трассовая денсирбая бар сиригер дельбит эптерилер олықтан оқтыра. Эстини күніс 12 часын кейхалта час 2 ардыгар болара сабағаланар, бұғы қолан 10-15 минуте ұстата болуынсы. Солу 692-тен 694 километрге дере сабықтыра. Бүгінгі республикаға барта сүйірбағыз ой үрбағары білетін әрманттан үхін сұққы әгерті көріттілер. Нүрба сұнтар кебе айуынна намылыстарғар бағару тары режим олықтан бұта. Нәхләнелі ақпынларға сүйірба салғын пробатын бәрверкеті ұлылар бүтімігер кейдорба етігер құтталлағы вешісті бара білді бәд. Оты қатары ағуан бір кеңсор 5 техника онына 3 салғын транспора үледейді. Бүгінгі бірден нәхләнелі ақпынға құттал суға бар. Аспық күстікі сылғыла қағайыстываларға ұстық дел болбыта. Ол күрдің сылғы әбей халыққа күс ортада кейрен сорық ұлыстарға от тейбеті ақтүгенлері тақсыбыта. Кәдір күстік қаманны қатыламатын туытан қағайыстывалар бұрағылы бұт бағаналары түшелігер түйерен сылғыға сүйеге әбей халық үнеретінен жарықтанан әрелдер. Үйәбіліктен қомуырлетін туынан кәдір материалға. Тамалакан нәхілеген ұлықтығы барча бағына қағайыстыва салай әтшіті. Семен барчаға бұлыргы сапқостыр ғылықтырыттан сағылан бұрағылыбыт бағыналары чөлігер түйерен бұйылғыттан сағылан сылғыларығар әбе халық болу ден бұрдық оларды ұтынан жарықтанан әрер. Нәхілектен сердеререн дағылан ты қағайыстыватын министерствотын хенен бәрілдер субсидиялары туғанан үләтен сағылабыт. Үлбіт сорт бұт, ол сорт болуына білеген қолығыр бұ, хамай хақайырығар, хамай هپتاخ وان از بالانسیرو وان نیدیم سیمه ولی هن خلاصه بیل اردختاخ بالان یونیتی شوی. اگر دست اتونا نره بیلند طوران سلگنه کست پاکن خلاصه بیر سلگه که هنیت اورو رگار بالترات وان نکرینه اتنا دا بولانه کیوکتیور وان نمید ابیز بردوق ابیه لگ بهیت نن بیتمین نگنن سلگگا اولس تو هلاق. میلیم کیوکتیخ تکنیکی ویتیر دیگنن. توک ورک مبحث منو چلوگه تو هرگه. اونو تو اگه بیای بله با یلی جنرگتی خنیکانن اینن و اینی تو اون پرینسیپی نشود تکید دو خنده. باهنا کیشکل لات خودت نه به چیونه دلیدگی تی خودش. کرد جن اتوتان تخصصیکتاری نخسرگه بلینگتن سغلان اهیل سغرو سیرت ترنالردم جن بلم نیسل جار. Бұлан бұхытнан бұ от сәтті сылыстата, көрюті суық бәйті үйіне тұруқта. Құлығы бұ отыт бір гектары білеген ұғылыннағына, өпсәнен ұттол ағуан алтта ғуан ағыс сылыларғы үйінілерігер тие ұлықтақ бітен. Өпсәнен ұттон ол ғатыттан түйінші ағыс үйіз, үйкігі аға тие ұтылылы бұтты. Жабы күрдік сапқос сағанағы бірағылыбыт бағыналары жөлігер түйерен Сергей Ақсетен Сергей Төннен үйе білі ұлғығығар барча бағына қағайыстыва саңа сүйірен екелдерер. Евгения Барахап, Александр Адамап, Саға телевизионеті үйе білі. Апшесіне тұтулары ғытарға ұлыстарға сүз бүйін мөлен сол көбай көріліне. Бұтығынан үпіністерін сол бейтші Иван Алексеев муниципалитеттері күтті бұға себәнің конференцияға етінерді. Манысерға ұлықтық күгілі әңнері үйірге тұғыламы программа бұйылғы түмігін тағардылар, күрақ түмігінен әтті 3 мөлен сол көбай сумала бірайық көміскенді. Бұ маңның сақа серігер үтілілер олықтық күгілі әне үйір программа Росияға соқ практика бұғытынан білділер, ол чәршетінен бұ программа нұроттар үккерділерінаға білінейіні ұлан. Бастыңдар істерігер, кел біде. Сыл бүтетігер дереттесі сүйбе 5 тұлайы қоға саңа жеға келеға. Бұ маңның кесқоғанағы етінеріне архитектура оны тұту министері Вера Кузакова сұрналыстар күтті көрсіңге етінерді. Екітінші оғанаға сүйбе кесілдерге сақа серін олақты оқтырын олар ұсылу бейлерін тұпсары деген программаны
олохтур яқ бұлырын тақсы бұта. Бұйтынан бұйыл балтыра миллиард солқобай көрілі бөт бұқарчыннан түгінче 500 кейдетін тұпсарырғар онына тұттарырғар тұханыға. Манна әдер әлбә ола джекергеттер ағады дүсәретін күттігілі ақтыра, қотулы ұстартан көхін көрбіт олықтауықтар, қарбақ тұрпта жеттен көхішілер онына тұлайығы олар. Тулайық оны оғылыры жені қатшы программата бе республика өтігер үрдәқтеден нәқті үлігі тұрыш. Хылайы 500 шека, 200 шека оны жені қатшы ағын болыр. Бұйыл қолыбыры 200 шер бебесі оны жені қатшы әргі бұлан нақпыт. 16-та 17-ті қылаққа бұл жиылар бір аптыра толбұт оғылыры жені қатшы өт бұйыл. Опсайы тұғыншаттан таққа оғы оның ол 225 оғыны ағын тұрын білінгі тұрғынан оның бір аптақ, ол ұрыме бұл байыл ғағылан әйіл үліға келдері желдер бітер жені қатшы еқпіт. Сағы Сергер коммунальны өңі ехен болжоғынан аттарын төлі өққа сөп, маңдық өңінден білінгіте 505 кейі тұхан бұд. Бұ жоңы өпсай 32 миллион сумала болжоғы ұғатар доғы бар төрсі біттер, коммун теплас бүттерліте коммунальны 200 төлі бірі сұққа бара, илігіне граждандары 2 үрітті сөбілен төрсерге үңірар. Реструктуризация оңғылынағына есті әкейі үйгі төхіні төлі үйрін бейті бұхара қықта, маңның өңі туғанның бағала жон терілті филиалларға сайыбылығына сұрғақты ақтар. Итеріне паспорт, дегіз документы, оны декерген туынан справқыны тұқтарғақты ақтар. Кин қораққа өріққа бәлімне не осқолы тәбірінің энергияна ұтылы бұта неделі кәріңі болды. Маны сәрге бары ұлыстарға нәлектерге бұланнамы төрімен үлеті ұтылдар. Өріққа ғаларын иін тағын қомыйу ұяңарына ұмбулары тұрар білі күнігер бәлімнен әлдер. Намылығығар өріқ тәлеттілері төхі бәлімне ақтарын ұлыстағы Улы сүрдінен 616 өрәқ күхата ол егер сүрбал тос қола 33 ұхуян 5 әбей өрәқ тәрілтеті бар. Атырды қайын маңнайғы күніттен анал қамығыя ұхуяннар осқолалар бәлімнерін сыналағын үлетін сағалабыды. Бәрі беркі түмігінен өрәқ күхатын ағыған бұрығына өріне әтшілер көрсірге бәлім. Олар істергер нам 2-с нөмірдәк ортос қолады. Бұйыл спортзал бұтығар саңа система тартылында ағаяқ кластарға светодиодные лампы тұрорды бұд. Те білеген раздевалқа бұтын олары тұрбытығар вопростар, қайдақ кәңетер тұғынан бара тұралылар. Оны үс класқа ғана бебел зақастынан ұлылан тұрар. Өрәқ тәрілтелергер қапыталын өріміңі 4 миллион 600 тұғынчы сумма көрілілен сүрін үлі түміктеніне. Оғы тәрілтелергер благоустройстыва сылас туалеті оңыру үліте салғанар. Никольскене хелеген Веснянка қосадығар бұйыл толыры қатшылығы кереға. Оны тағынан өрішнеме көбекін десатығар. Благоустройство королевне нам скинигер каталог детсадыгар благоустройство оңғылда тұра. Онна ремонт үлете қолығыр. Чоранчык еді детсадыгар ме балай десуымы королевне ме ремонт, канализация, ремонт, половтен үлелер сенек үтілді тұралдар. Саңа өріқ жылыттан 4-тіңші сүйіз ағыған 6-тағы өріқтерін сағылықтыра. Маңнығы класқа 4-5-4-тағы кейлері бұланыныр. Бұл бұлырыңы көрдері тәғар үрдік. Нүрген Романова, Евгений Новгородов, Сақат Елевденетті, Намылуға. Кейін қорат автодорожны ұлысатын 14 дроп 1 жетін олықтауықтыры оғой аңығыр почтаға мағығынға сылжар, оны арас қабанына сәсәліне векторға тақсыр солларын бұстылар. Күннеті сылжыбыт сол бұтығар темир олбор тұтанынар білігін олықтауықтыр тияқты әсіпетігер 4 минута қамал бұт. Маңның исқоғанына ұқсырық беге редакция бұтығар кейді. Тақсы бұттыр өте әрді автодорожны жетін олықтауықтыры тұту ұтарқа айттарға тақсы сылжыбыттарын бастан ұта. Туту кемігер бұстақ бол жоқы олбор тұтылына дейін қардар бұттар, ол кәніне құтталсу ғабытын тұғығар олбор көтірілі бәттен құрыда бұттар. Остылық бұттыры дейіне бұл күре бұғыр қалла алы бұд. Бошта бұтты қалла алы, десап бұтты қалла, мардың бөлі әсілер әді, бейіз жағысын құстырдым. Мұл қақайда көрттірің қолыр өте жағысын сөпсіні күреуіне қалдан көрілік пен, бұл маңнары көрдім өте. Аты үші аккуратты маңның қалық қоңыр әсіліктер болдар, бейі қолыр поштады әлдер бұтыр, қыр жағысынды пенсиялдар бұтыр. Поштада бұл жуас, мағында жуас, есі ақы оғылырды үлдетілі бұл. Аны білігін барды әргер бола алы.
Крачанер Юлергар Санасер Диктираса, Алкордук Юнер Кюлена фондата Эльбеола Данилов Тарга Камелехенса и Нитираса Набор Баскот Тутанберде. Данилов Тармархаулер Лор, а Алта Отун Кюнкюбея Татьяна Михайловна Сотон Итер Олихин Тельгега Санатуту Ностора и Карчетнен Устук. Манеха Бусас Юнер Кюлена фондата Нилхеттера Букахалгана Эссебелей Тикарен, Уопсай Субботун Юнгнан Санатираса Нумордлар. Фонд нахочей документы, ола мечтала толла, блин, у тебя трата гораздо терраса ларгар, остальные трахатам баранчо вайт чай дилер, хайлар, дальше он то сайнг то хонгста органаллар, хосинги укудук тилизадарин батен тахаранна. Нюрбаға бүгіннерге чет управлениетін көгіләхіннен үхісілін итілер полный приват 2-тенше онағыз көрек болан аста. Спорт онына чет үргөй дүр күнігер бігі ұлыста аустар бөлік біт сұртта. Был тарелевит полный привет и китенча унагас ухис куба каркетта чида корячида кохтях болам бирде. Букурях кинге гасенгарини харамагнай тарелягатен албутан. Был личат управление то онны курях спонсор даре берте хабристери турордулар дизель кюрхер штил бампердар сварешне аппаратар онада аты нержонго то халах тареллер. Оларен манна киттер тоз хамандаларан ардас бирис тугаре болбака курях тынгар толор беринен бир тынынан хөрекөт онлен китиндилар. Это был крех, Вот вы машина в тех кассетах, он стулах, белемнях, он стулпыт, белемнях, специально у Ндирингу на Аргаде. Кому это делать, вот так вадя мутера, он в истюрьме, но бегает, как компрессор, дети лидят. Если людям баранерам, бир машина бук сентера, он хостохпыт. Быйлгы полный привод ухыз кубанын хайынырнан үстюхим ахбары түмектерін көрдерюетнен ұрақ намулығыт тәнкәлбет. Ка-2 хамандалла. Күнне Антонова, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Если сахар информационная, то не скажу, что это не так.